Vücudumuz her gün virüsler, bakteriler ve mantarlara karşı adeta bir savaş veriyor. Ellerimizi yüzümüze götürdüğümüzde ya da kirli yüzeylere dokunduğumuzda mikroplar cildimize ve solunum yollarımıza ulaşır. Bu mikroplar özellikle burun, ağız ve göz yoluyla vücudumuza sızmaya çalışır. Buraya ulaştıklarında hızla çoğalır ve hücrelerimizi istila ederler. Vücut alarm durumuna geçer, beyaz kan hücreleri ve antikorlar devreye girer. Bu savunucular mikropları etkisiz hale getirmeye çalışır. Eğer mikroplar savunmamızı geçerse semptomlar başlar: ateş, öksürük, halsizlik. Bu, mikropların yayılmasını durdurmak için vücudun savaşıdır. Dengeli beslenme, bol su içme ve hijyenle vücudumuzu hastalıklardan koruyabiliriz. Abone olmayı unutmayın.